Mi nombre es Francisco, pertenezco al departamento de calidad de la empresa. Prácticamente estoy en todos los campos que viene trabajando la empresa, como puede ser mecánica, pintura, chapa. Como responsable de calidad de la empresa, básicamente lo que más valoro es la forma de trabajar. Es muy importante que tenemos un modelo implantado en el cual seguimos paso a paso, donde cada persona tiene su posición y sabe exactamente lo que tiene que hacer y para no tener ningún tipo de interferencias entre departamentos. Lo más importante de estos productos es su alta eficacia y sobre todo a la hora de nosotros trabajar, en el caso de los limpiadores, es alucinante y te ahorra mucho tiempo de coste. Del canal de Datacall, sobre todo valoraría que es muy entretenido, bastante ameno y sobre todo y muy importante es que no necesitas tener un nivel de mecánica o de entender los productos para utilizarlos. Como anécdota bastante importante nos pasó a la hora de probar los productos de Datacall, nuestro mecánico José Antonio no quería para nada en este tipo de productos milagros, él estaba acostumbrado a escuchar mucho, no, esto haces esto y se elimina, y pues Esperanza pasó un día por aquí y le enseñó in situ cómo funcionaban los productos. Y la verdad es que esta persona, Antonio Andrés, se quedó totalmente perplejo con la limpieza y con la capacidad de los productos de Datacall. Saludo a papá y a mamá que me están viendo en la tele.